Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pada dimana dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah dapat kita meneruskan pengajian dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri. Dan kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat dan memelihara kita daripada segala bala dan bencana di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Maka pada kali yang lepas kita sedang membicarakan berkenaan dengan salatul khauf, yang mana penulis ini menerangkan dua situasi berkenaan dengan melakukan salatul khauf apabila umat Islam berada dalam pertempuran dengan musuh ataupun berada di medan peperangan. Situasi yang pertama adalah kalau sekiranya musuh itu berada di selain kiblat. Musuh itu di selain kiblat, maka imam membagikan jemaah kepada dua bahagian. Jemaah yang pertama melakukan solat bersama imam, manakala jemaah yang kedua menjaga musuh. Apabila jemaah yang pertama habis daripada solatnya, maka jemaah yang menjaga musuh akan masuk kepada rakaat yang kedua imam. Ini kalau sekiranya musuh itu bukan ada pada kiblat. Situasi yang kedua adalah apabila musuh itu ada pada kiblat, maka begitu juga imam membagikan jemaah kepada dua bahagian. Bahagian yang pertama melakukan sujud dan duduk di antara dua sujud, dan sujud yang kedua bersama imam, manakala jemaah yang kedua berdiri dalam i'tidal. Apabila jemaah yang pertama bersama imam naik kepada rakaat yang kedua, maka jemaah yang kedua mula melakukan sujud yang pertama dan yang kedua, dan selepas itu naik bersama imam pada rakaat yang seterusnya. Maka ini yang kita membicarakan pada kali yang lepas. Dan begitu juga akhir sekali penulis ini mengatakan disunatkan bagi semua tentera untuk memegang senjata-senjata mereka dan tidak meletakkan senjata mereka di tempat yang lain, ditakuti kalau musuh itu serang mereka, maka mereka sentiasa dalam keadaan bersedia. Dan ini disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, wal ya'khudhu aslihatakum, dan hendaklah kamu memegang senjata kamu. Sebab musuh-musuh mereka suka kalau sekiranya umat Islam leka daripada senjata, maka dapat dimusnahkan dengan satu pukulan. Selepas itu penulis ini mengatakan halatu iltihamil qital. Ini adalah berkenaan dengan kalau sekiranya berlaku pertempuran di medan peperangan. Jadi sebelum ini keadaannya adalah belum lagi berlaku pertempuran, tapi musuh sudah diketahui, musuh berada di arah kiblat ke ataupun musuh bukan di arah kiblat, maka kita melakukan salatul khauf seperti ini supaya kita berjaga-jaga daripada serangan musuh. Sekarang ini penulis akan membicarakan bagaimana pula kalau sekiranya musuh sudah serang misalnya, ataupun sudah berlaku pertempuran di medan pertempuran. Maka minggu lepas saya membicarakan berkenaan dengan peperangan pada zaman dahulu dan bezanya dengan peperangan pada zaman hari ini. Maka penulis, seperti mana kita memahami, beliau wujud pada zaman yang mana manusia apabila melakukan peperangan, mereka melakukan peperangan dengan menggunakan pedang. Maka bila kita membicarakan menggunakan pedang, ini maksudnya peperangan itu dilakukan di tanah yang biasanya dilakukan di tanah yang lapang dan sebagainya. Maka beza dengan peperangan yang wujud pada hari ini. Pada hari ini peperangan itu kebiasaannya askar dengan askar tidak berjumpa sama sekali, sebab menggunakan timbak dan sebagainya dan menggunakan misal dan sebagainya. Jadi peperangan zaman hari ini dengan jarak yang jauh. Tetapi bila kita membicarakan tentang medan peperangan, dia membawa makna yang sama. Selagi mana umat Islam berada di medan pertempuran bersama musuh mereka misalan, maka ini adalah keadaan apa yang kita mengatakan keadaan al-khauf, ada ketakutan yang mana sedang berlaku peperangan, maka orang boleh dibunuh dan sebagainya. Maka dalam keadaan seperti ini, penulis ini mengatakan wa idzashtaddal khaufu, apabila ketakutan menjadi besar, kita diketahui misalan musuh sudah masuk ke dalam negeri misalan, ataupun musuh sudah berada di sebuah tempat
dan sebagainya, maka ini sudah menimbulkan ini ketakutan. Dan apabila berlaku iltiham ini apabila berlaku bertempur. Kalau zaman sekarang ini berlaku timbakan dengan timbakan. Maka dalam keadaan ini seperti ini, penulis ini mengatakan dalam keadaan syiddatul khauf, yang mana kita tidak bila-bila masa ini musuh boleh membunuh misalan, dan dalam keadaan ini ketakutan ini seperti ini, maka dibolehkan kita melakukan salat dalam keadaan berjalan dan juga yang ini dalam keadaan menunggang. Ini dia mengatakan sallau rijalan wa rukbanan ilal qiblati wa ghairiha. Dibolehkan seseorang itu melakukan salat dalam keadaan rijalan, yang ini maksud rijalan di sini adalah dengan berjalan kaki ataupun yang ini berlari. Dibolehkan ini dia melakukan salat dalam keadaan yang ini sedemikian, walaupun yang ini dalam medan pertempuran, yang ini dia sedang menghadapi musuh dan musuh sedang menghadapinya, dan berlaku yang ini timbakan misalnya seperti zaman sekarang. Zaman dahulu apabila berlaku peperangan ini dengan menggunakan pedang dan sebagainya, maka dibolehkan yang ini bagi mereka melakukan salat dalam keadaan berjalan ataupun berlari, ataupun dalam keadaan yang ini menunggang, sama ada mereka dapat menghadap kepada kiblat ataupun menghadap kepada selain yang ini kiblat, maka ini dimaafkan. Jadi kita bayangkan misalnya satu orang ini berlari sedang dia melakukan salat. Jadi dia boleh baca ini Fatihah misalnya, dia boleh baca surah. Dan selepas itu apabila dia nak melakukan rukuk, kalau dia boleh melakukan rukuk, dia melakukan. Kalau tidak, ini dia memberikan isyarat. Apabila dia melakukan rukuk, begitu juga bila dia bangun daripada rukuk, begitu juga bila dia melakukan sujud, maka dia hanya memberikan isyarat. Kalau sekiranya dia tidak mampu melakukan sedemikian, sama ada mereka melakukan salat jamaah ataupun sendiri-sendiri. Ini mengatakan jama'atan wa furada. Yang ini dibolehkan mereka melakukan salat jamaah, yakni satu pasukan askar misalnya sedang berjalan dan mereka melakukan salat sambil berjalan dengan jamaah. Jadi yang berada di hadapan itu melakukan takbir ini misalnya, maka yang lain mengetahui sekarang sedang dalam keadaan sujud ataupun sekarang duduk di antara dua sujud dan sebagainya. Maka ini boleh kita bayangkan kalau sekiranya berlaku peperangan yakni dan askar ini berada di dalam seperti trench, seperti apa kita mengatakan trench, yakni dalam ini, maka mereka melakukan peperangan misalnya, maka boleh mereka melakukan salat dalam keadaan jamaah sambil yakni menjaga. Maka ini dibolehkan walaupun mereka tidak melakukan rukuk dan qiyam dan sebagainya. Dan juga dibolehkan mereka melakukan salat sendirian ataupun jamaah. Maka penulis mengatakan wayumi'una biruku'i was sujud. Yakni dia memberikan isyarat seperti mana saya mengatakan, yakni sama ada dia menggunakan isyarat dengan kepala misalnya, yakni apabila dia nak melakukan rukuk, dia memberikan isyarat seperti ini. Bila dia melakukan sujud, maka dia isyarat yang ini lebih sedikit. Maka ini adalah apa yang dimaksudkan dengan ima. Ini penulis ini mengatakan dia asal perkataannya au ma'a yumi'u. Jadi di sini mengatakan wa yumi'una biruku'in was-sujud in ajazu. Kalau sekiranya mereka tidak ada kemampuan untuk melakukan sujud dengan rukuk dengan biasa, maka mereka melakukan ima. Yani ima adalah dengan menggunakan isyarah. Yakni dengan kepala ataupun dengan badan. Dan dia mengatakan wasujudu akhfad. Jadi di sini misalan kalau saya sedang berjalan misalan dan saya melakukan solat, maka bila saya nak rukuk, saya kedepankan kepala saya sedikit begini. Dan apabila saya bangunkan kepala saya begini. Bila saya nak melakukan sujud, dia mengatakan akhfad. Wasujudu akhfad. Ini maksudnya lebih bawah lagi sikit. Jadi ini saya melakukan sujud. Jadi cara yakni solat berjalan yakni dengan kita menggunakan kepala kita. Kalau kita tahu musuh di hadapan, maka jangan kita ke depan dengan begini, yang ni tak nampak musuh. Maka mata kita lihat yang ni di depan, tidak ada masalah. Kita anu sedikit dan ke depan sedikit. Mata kita dapat lihat yang ni kepada musuh. Ini kita membicarakan yang ni kalau sekiranya kita berada di medan yakni pertempuran. Wa inaturu ila darbi al-mutatabi'i darabu. Kalau sekiranya memerlukan yakni untuk pukulan, yakni misalan seperti mana zaman dahulu yakni mereka dalam medan pertempuran yakni mereka menggunakan pedang, mereka nak dengan gerakan yakni yang banyak misalan, sama ada dengan menggunakan pedang ataupun dengan menggunakan tombak misalan. Ini dimaafkan. Yakni pergerakan yakni seperti ini dimaafkan. Sebab yakni kalau ikut yakni kepada kaedah yang biasa, ia membatalkan salat. Tetapi dalam keadaan seperti ini dimaafkan. Sebab yakni dia memerlukan untuk melakukan sedemikian disebabkan musuh di hadapannya. Sama juga dengan peperangan zaman sekarang yakni dengan menggunakan timbak dan sebagainya. Maka kalau sekiranya kita perlu berlari ke sana ataupun berlari ke sini, ataupun kita perlu yakni melakukan
seperti apa, proning ya, yang ni seperti yang ni kita baringkan yang ni diri kita misalan, ataupun kita berada di dalam trench dan sebagainya, ataupun yang ni kita di atas kenderaan yang ni dan sebagainya, maka dibolehkan yang ni pergerakan yang ni yang banyak, ini semua dimaafkan. Wala i'adata alaihim, tidak diwajibkan melakukan i'adah, maksudnya salat ini sekali lagi, sebab salat kita sah walaupun kita tidak melakukan sujud dengan betul, ataupun pergerakan kita lebih daripada 3 gerakan dan sebagainya, maka ini semua dimaafkan, tidak ada i'adah. Ini i'adah boleh bermakna yakni mengulangi yakni salat tersebut, maka salat itu adalah sah. Wala yajuzu siyah, akan tetapi tidak dibolehkan bagi kita untuk kita memekik. Ini bukan satu keuzuran dalam salat syiddatul khauf, walaupun ada khilaf yang ulama berkenaan dengan perkara ini. Tetapi pendapat yang mu'tamad, seperti mana Ibn Naqib Al-Masri di sini menukilkan pendapat yang mu'tamad, iaitu tidak dibolehkan yakni kita memekik, sebab ini bukan daripada keuzuran. Maka kita melakukan salat dan kita boleh bergerak, boleh baring, boleh berlari, boleh naik kenderaan, tidak menghadap kiblat, gerakan yang banyak dan sebagainya, maka semua yang ini kita melakukan yang ini tanpa kita mengeluarkan suara yang boleh membatalkan salat. Bahkan yang ini kita mengeluarkan suara sebagai bacaan yang ini Fatihah ataupun yang ini zikir Allahu Akbar dan sebagainya, maka itu tidak ada masalah. Jadi dengan ini alhamdulillah kita telah habis ini membicarakan tentang apa yang dimaksudkan dengan salat syiddatul khauf. Jadi sebagai rumusan saya ingin mengatakan, bab salatul khauf ada 2 jenis ini salat. Salat yang pertama dikenali sebagai salatul khauf. Maka salatul khauf yang biasa, yakni kalau sekiranya musuh yakni bukan yakni pada musuh belum lagi berlaku pertempuran, maka ini dikenali sebagai salatul khauf, bukan syiddatul khauf ya, jangan kita keliru kat sini. Salatul khauf kalau sekiranya belum lagi berlaku ini pertempuran, maka diwajibkan kita menghadap kiblat. Maka kalau sekiranya musuh bukan di arah kiblat, maka kita membagikan jemaah kepada 2 bahagian. Dan seperti mana kita mengatakan, ini adalah salatul khauf. Manakala salat ini syiddatul khauf, dia adalah salat yang dalam ketakutan yakni yang besar, musuh wujud dalam medan pertempuran dan sedang yakni memerangi umat Islam dan sebagainya. Maka dalam keadaan seperti ini, salat syiddatul khauf tidak diwajibkan menghadap kiblat, tidak diwajibkan yakni menjaga yakni rukun fi'li misalan dengan rukuk dan sujud, maka kita melakukan salat seperti apa yang kita mampu. Ini adalah salat yakni syiddatul khauf. Jadi ada beza. Kalau orang menanyakan kepada kita apa bezanya di antara salatul khauf dengan salat yakni syiddatul khauf, maka salat ini syiddatul khauf, dia adalah ketakutan yakni yang besar, yang mana seseorang itu dalam bahaya yang sangat besar. Begitu juga ulama kita mengkiaskan kalau sekiranya seseorang itu berada dalam ketakutan, misalan ada harimau ataupun ada singa di sekitaran yakni misalan, dan dia mahu yakni melakukan salat ataupun dia sedang yakni melakukan salat dalam keadaan sedemikian, adakah dibolehkan dia melakukan salat seperti mana dalam syiddatul khauf? Dibolehkan. Ini juga dikirakan ini sebagai ketakutan. Jadi berkenaan dengan salat al-khauf ataupun salat ini syiddatul khauf, dia bukan saja yakni khusus yakni bagi medan yakni pertempuran, bukan saja khusus yakni bagi peperangan, bahkan yakni ia juga dibolehkan kalau sekiranya seseorang manusia itu dia menghadapi keadaan-keadaan yang dapat membahayakan nyawanya, seperti wujudnya singa misalnya, binatang buas yang boleh memakannya ataupun membunuhnya. Begitu juga wujud perompak misalan, ataupun orang yang mahu membunuhnya, maka dia melarikan diri daripada perompak tersebut dan dia melakukan salat dalam keadaan syiddatul khauf, maka ini juga adalah perkara yang dibolehkan. Sekarang insya-Allah taala kita akan masuk kepada bab ini yang seterusnya. Penulis ini mengatakan babu ma yahrumu lubsuhu, bab tentang apa yang diharamkan memakainya. Dan penulis ini dia menukilkan bab ini selepas bab salatul khauf, disebabkan ada munasabah di antara kedua bab. Apakah munasabah sedemikian? Sebab berkenaan dengan memakai ini dalam peperangan, dalam medan pertempuran, ada perkara-perkara yang diharamkan kita memakai, dibolehkan dalam medan pertempuran. Sebagai misal, diharamkan bagi lelaki memakai emas dan perak misalan. Maka dalam medan pertempuran, maka dibolehkan kita menggunakan emas dan perak dalam kita mengatakan dalam alat-alat senjata kita. Dalam alat-alat senjata dibolehkan
adanya emas ataupun perak, ini dibolehkan. Begitu juga berkenaan dengan sutera, ya. Sutera diharamkan bagi lelaki, tetapi dalam medan pertempuran kalau sekiranya kita memerlukan yakni kepada sutera, yakni misalan kalau zaman dahulu misalan mereka menggunakan yakni sutera dalam medan yakni peperangan, yakni ada jenis-jenis yakni sutera yang mana dia tidak dapat yakni dipotong dengan pedang, yakni mereka menggunakan baju sutera, ya, yang mana apabila yakni pedang kalau sekiranya mau memotong, maka disebabkan ini sutera yakni yang jenis yang tebal, maka ia dapat menyelamatkan seseorang itu daripada terluka. Maka dalam keadaan seperti ini dibolehkan. Maka di sini ada munasabah, yakni di antara apa yang disebutkan penulis ini dalam bab salatul khauf dengan apa yang diharamkan memakainya. Maka beliau memulakan dengan mengatakan yahrumu ala rajuli lubsul harir, diharamkan bagi lelaki memakai sutera, dan ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW yang mana Nabi mengatakan ini adalah perkara yakni yang Allah Subhanahu Wa Taala mengkhususkan yakni pada hari kiamat. Maka Allah menguji yakni kaum mukminin dengan yakni pengharamannya yakni di dunia. Dibolehkan yakni bagi wanita, sebab wanita ini dibolehkan yakni dia berhias, dan ini adalah daripada sifat yakni wanita yakni untuk menghiasi yakni dirinya. Maka dihalalkan ini bagi mereka sutera, tapi diharamkan ini bagi lelaki. Sama juga ini berkenaan dengan emas dan perak, diharamkan ini bagi lelaki memakainya, dan dibolehkan ini bagi wanita yakni untuk yakni memakainya. Yahrumu ala rajuli lubsul harir wasairu wujuh isti'malihi. Semua jenis yakni pakaian yakni dengan sutera diharamkan. Diharamkan bagi lelaki untuk memakai baju daripada sutera, diharamkan bagi lelaki untuk duduk di atas kain sutera. Ini juga adalah daripada memakai, daripada menggunakan sutera. Dan apa saja yang ini kita mengatakan jenis yang ini pakaian dan penggunaan diharamkan yang dibagi lelaki apabila dia menggunakan sutera. Dan dimasukkan dengan sutera di sini juga kita harus faham, ya. Sutera yang dimasukkan di sini adalah sutera yang keluar daripada ulat sutera. Sutera yang keluar daripada ulat ini sutera. Sebab zaman sekarang kalau orang menggunakan istilah silk, kadang-kadang kita zaman sekarang misalnya kita ada beratus jenis silk. Ada jenis silk dia sintetik. Dia bukan asal daripada apa kita mengatakan binatang ini, ya, daripada ulat ini sutera ini. Maka ini tidak diharamkan. Jadi jangan kita salah faham, ya. Yang diharamkan dalam Islam dia adalah sutera yang diambil daripada seperti zaman dahulu, yang ini diambil daripada ulat ini sutera. Manakala kalau sekiranya kita ada satu perkara yang dikenali sebagai sutera tetapi dia bukan daripada ulat sutera, dia daripada plastik ini misalan, ataupun zaman sekarang baru-baru ini mereka mengeluarkan lotus silk, mereka ambil daripada tumbuh-tumbuhan. Ada jenis ini tumbuh-tumbuhan yang pokok lotus ini dia mengeluarkan seperti satu thread. Maka mereka mengumpulkan thread tersebut dan mereka menjadikan baju. Mereka menamakan ini lotus silk. Ini bukan ini sutera yang diharamkan. Jadi sekali lagi, sutera yang dimaksudkan yang diharamkan di sini adalah sutera yang keluar daripada yakni ulat sutera. Ini yang diharamkan. Walau bitanatan, walaupun yakni seorang lelaki misalnya dia memakai baju dalam seperti baju panasnya di dalam daripada sutera, walaupun dia mengatakan tapi orang kat luar tak nampak saya pakai sutera, walaupun kita mengatakan ini diharamkan yakni memakai, walaupun yakni memakaikan baju dalaman. Ini bitanah, ini dimaksudkan di sini adalah baju dalaman yang tidak dapat dilihat. Misalan kalau kita pakai baju yakni misalan di dalam baju kita ada macam singlet. Ini dalam bahasa Arab kita panggil bitanah. Begitu juga dengan seluar dalam. Ini semua adalah daripada apa yang kita maksudkan dengan bitanah. Ini maksudnya orang yang ini tidak dapat melihatnya. Diharamkan kalau sekiranya ia diperbuat daripada sutera walaupun ia tidak dapat dilihat. Maka ilahnya bukan berkenaan dengan sama ada manusia dapat lihat ataupun manusia tidak dapat lihat. Maka pengharamannya adalah penggunaannya dan memakainya. Wa yajuzu hashwu jubbatin wa mukhaddatin wa furushin bihi. Manakala kalau sekiranya kita menggunakan sutera dan kita masukkan di antara apa kita mengatakan yakni di antara yakni baju, yakni maksudnya sutera itu tidak kena kepada badan kita, ia dimasukkan di dalam. Begitu juga dia memberikan misal sama ada di dalam yakni jubbah ataupun ini di dalam ini makhadda, yakni seperti bantal, ya, ataupun kapet, maka ia dibolehkan. Tapi dengan syarat yakni ia wujud yakni di belah dalam, tidak yakni dilihat
dan tidak yakni terkena yakni kepada yakni badan, sebab ini bukan dikirakan sebagai memakai, yakni dia diletak sedemikian sebab ini sutera ini kelebihannya adalah yakni dia memberikan yakni sedikit ini kesejukan yakni kepada badan. Maka kalau sekiranya ia dilakukan sebagai hashwu, iaitu dia seperti dalam bahasa kita apa kita mengatakan, yakni dia seperti kita meletakkan yakni di dalamnya, di bahagian yakni dalam di antara bahagian luar yakni baju. Maka ini adalah daripada perkara yakni yang dibolehkan. Wa yajuzu lin nisa'i isti'maluhu, manakala yakni bagi wanita dibolehkan memakai sutera. Wa qila yahrumu alaihinna iftirashu, ada pendapat yang mengatakan diharamkan bagi mereka duduk di atasnya. Maka ini adalah pendapat yang bukan mu'tamad, dan seperti mana saya mengatakan dahulu, bila penulis mengatakan waqila, yang dimasukkan di sini adalah pendapat Imam Rafi'i. Maka yang dipilih pendapatnya adalah tidak diharamkan bagi wanita duduk atas sutera. Tidak diharamkan bagi wanita duduk atas sutera, yang ini maksudnya tidak diharamkan bagi mereka memakai sutera, dan tidak diharamkan ke atas mereka duduk di atas sutera. Wa yajuzu lil wali ilbasuhu lis-sabi ma lam yablugh, dan dibolehkan bagi seorang wali memakaikan baju sutera ke atas budak yang belum baligh. Yang ni budak yang belum baligh, misalnya umur 5 tahun, 4 tahun, dibolehkan mereka memakai baju daripada sutera. Jadi sutera ni diharamkan ke atas mukallaf ini apabila mereka sudah baligh. Jadi insya-Allah kita berhenti di sini sahaja. Insya-Allah kita akan meneruskan pada keesokan hari. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa khtim bis salihati a'malana wa ajina ya Allah ya karim. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.